locos más fuertes como este. Chispas, seguro se levantó y ahora nos va a matar a todos. Al día siguiente, Se confirma la morrición de varios invitados de la fiesta que planeó el señor Niflin. El motivo fue porque un loco oso militar los liquidó a casi todos, porque algún loco decidió invitarlo. La casa será cerrada por un tiempo hasta que todos los que liquidó Flippy revivan. Agradecido con el de arriba.